tiaj ntseg kuv yuav yog koj tug. Nyob teb chaws Nplog ces txawm muaj ob tug hluas nkauj hluas nraug, npe hu ua Tooj thiab Lig. Nkawd yog ob tug hluas nkauj hluas nraug uas sib tham swm swm thiab nkawd yeej sib paub los tau ntev lawm. Nkawd kuj nyob ua ke koom zej koom zos thiab. Tsis tas li xwb, txhua txhua zaus thaum nkawd yuav mus sib ntsib, ces nkawd txawm sib teem mus sib ntsib rau puag tim ib daim teb qub uas yuav muaj ib lub pob ntoo loj loj tag kev nyob rau hauv plawv teb. Daim teb ntawd mas tsis muaj neeg mus ua teb tau li ob peb xyoos lawm ces tej nroj tsuag yeej hlav tuaj txij duav txij neeg, muaj tej koog ntsuag xyoob ntsuag ntoo uas rov qab hlav tuaj ces twb txij tib neeg lawm thiab. Hauv lub pob ntoo uas nkawd mus nyob ntawd mas yeej txij nkaus li ib tug tib neeg, saum toj ces yeej du du tag kev txaus li ob leeg zaum saud. Ib ncig ntawm lub pob ntoo ntawd ces yeej du lwb lug li rau qhov tias nkawd nyiam nyiam mus nyob ntawd, ces nkawd yeej mus nyob nyob tej chaw ntawd du lug. Ho txoj kev mus rau saum roob saud, sab roob nraum ub, ces yog txoj kev sawv daws mus ua liaj ua teb nyob rau sab nraud thiab. Ces txhua txhua zaus nkawd pheej sib teem mus nyob rau puag tim lub pob ntoo tid, mus nyob txaus, ces nkawd rov qab los tsev. Ces muaj ib zaug nkawd rov qab sib teem mus sib ntsib rau tid, ces nkawd txawm mus cog lus rau ntawm lub pob ntoo ntawd hais tias, yog hais tias lub pob ntoo no tseem nyob ruaj nyob khov tsis pob tsis puas, thov kom tom ntej no nkawd txoj kev sib hlub yuav nyob ruaj nyob khov tsis pob tsis puas ib yam nkaus li lub pob ntoo no thiab. Yog hais tias hnub twg leej twg xub tuag lawm, nco ntsoov rov qab los tos tus uas tseem nyob tom qab. Ces nkawd txawm cog lus ruaj khov npaum li no rau ntawm lub pob ntoo ntawd ntag. Ces tau li ob peb lub hlis tom qab xwb, txawm muaj ib co hluas tuaj kev deb tuaj lwm lub zos tuaj, lawv tuaj nrhiav poj niam yuav. Ces lawv txawm tuaj pom Lig zoo nkauj ces lawv cia li tuaj muab Lig zij kiag mus yuav ua poj niam lawm lauj. Ces Lig mas chim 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 li, nrhiav kev khiav ob peb zaug rov qab los khiav tsis tau, lawv khoo nruj dhau lawm, lawv muab kaw cia rau hauv txaj tsis pub tawm li. Ces ua tsis tau li cas li lauj, yeej tsis paub lawv, xyov lawv yog Hmoob dab Hmoob tsi yeej tsis tau paub lawv dua li, tsis nyiam lawv li, tsis kaj siab tsis qab siab tsis muaj siab npuab lawv, tsis xav nrog lawv nyob ua neej li. Ua tsis tau li cas li lawm, ces lam nrog lawv nyob lawm xwb. Yog kuv tsis tau koj lawm, xyov kuv lub neej puas yuav kawg. Lub neej puas yuav xaus, xyov puas tsheej ib yim. Vim yog tsis tau mus ua koj tug, ntshe yuav tu lub siab mus ib sim. Ces Tooj kho siab khuav, ua lub neej tsis paub nyob li. Ces thiaj li xav xav, thiaj li mus nrhiav dua hluas nkauj tshiab tham, xav hais tias ntshe kawg yuav poj niam lawm xwb. Ces tau li tsib rau lub hlis tom qab xwb, ces Tooj thiaj li yuav poj niam lawm. Nws yeej tsis nug xov tsis nug moo hais tias xyov Lig mus nyob ua lub neej zoo li cas li lawm, rau qhov tias nyob yav ntuj tim ub tid mas tej qub hluas nkauj hluas nraug li ntawd mas yeej tsis zoo lam sib nug moo sib nug xov na. Koj pheej nug txog koj tus qub hluas nkauj ntau xwb, tsam lwm hnub luag hnov txog hais tias tseem muaj ib niag qub hluas nraug nco nco nws thiab, ces ua rau luag ob niam txiv muaj muaj teeb meem, ces thaum no plaub ntug yuav tuaj txog rau koj ntag. Ces nyob tim ub tid mas tej qub hluas nkauj hluas nraug mas txawm zoo li cas lawm los kav liam, luag mus yuav txiv lawm los kav liam, yuav nco npaum li cas los kav liam, nco twj ywm rau hauv nruab siab xwb. Txhob niaj hnub seev, txhob niaj hnub mus nug moo nug xov tom luag tej neeg txheeb ze. Ua li ntawd ces luag hnov txog ces luag tsis qab siab ua neej, luag tsis muaj kev kaj siab, ces thaum no luag ua plaub ua ntug tuaj rau yus. Mas nyob tim ub mas nws zoo li ntawd. Ces koj los yeej tsis paub tias kuv ua lub neej zoo li cas, kuv los yeej tsis paub tias koj mus yuav txiv lawm koj ua lub neej zoo li cas, nyias ua nyias neej ntsiag twb to xwb. Ces twb tau li ob lub xyoos ntau tom qab lawm ntag lauj, Tooj nkawd ob niam txiv twb muaj ib tug tub twb mus taus kev lawm. Ces muaj ib hnub nkawd ob niam txiv tab tom mus ua teb los twb yuav tsaus ntuj, lub hnub dai ncuv tim npoo ntuj lawm ntag. Ces nkawd txawm rov qab los txog rau ntawm daim teb qub ntawd uas yog muaj lub pob ntoo ntawd. Ces Tooj txawm ib nyuag tig mus saib rau tom lub pob ntoo ua cas pom ib tug ntxhais zaum tod tig nraub qaum tuaj cov plaub hau ntxhee yees xwb. Tab sis mas nws thab niam nco quav ntsej dab tsi li, ces nws txawm tig rov qab mus rau txoj ncauj ke uas nkawd ob niam txiv yuav rov qab los tsev. Nws txawm los kiag li ob peb ruam nram ntej no nws siab tsis kheev, ab, dab tsi tod ne? Txawm tig kiag rov qab mus saib nruj nruj saib ntev loo, ua cas yog ib tug poj niam zaum tod tig nraub qaum tuaj zaum kiag saum lub pob ntoo ntag. rov qab ua rau nws nco txog lub sij hawm thaud Lig nkawd ob leeg niaj hnub tuaj mus nyob tom lub pob ntoo tod. Ces nws txawm xav tias, Ab, ua cas teb chaws no nws ho lam tuaj mus nyob ib leeg tod ne? Nws xav tau ntau yam thiab, tab sis mas nws ho xav tias kav liam. Ces nkawd ob niam txiv txawm rov qab los tsev lawm. Ces hmo ntawd kiag xwb ces nws txawm ua npau suav ntag lauj. Lig los txog ntua nraum zoov ces Lig hu hu nws ntag, Tooj, Tooj, tawm tuaj, kuv los tos koj lawm. Es tawm tuaj wb yuav mus, kuv los tos koj li wb cov lus wb tau cog tseg lawm, es tawm tuaj wb yuav mus nawb. Ces ua rau Tooj tsim dheev los ua cas ntuj teb tag hmo tsaus ntuj tsaus teb nti. Thaum ntawd ntshe nyuam qhuav yog 3 moos tawm yav kaj ntug ntawd xwb ntag. Ces nws txawm xav xav, Ab, ua cas kuv lam npau suav li no ne? Txawm xav xav ib pliag ces nws txawm rov qab tsaug zog lawm. Ces tag kis ces nws thiaj li qhia rau nws tus poj niam hais tias xyov ua cas nag hmo nws lam npau suav li ntawd. Nws qhia tag rau nws tus poj niam los zoo li nws pheej tsis kaj siab li. Ces nws xav xav ces nws txawm hais tias, Ntshe kuv tau mus nug Lig niam thiab Lig txiv nkawd ho. Ces nws thiaj li txiav txim siab mus nug Lig niam thiab Lig txiv nkawd pem Lig lawv lub tsev. Ces nws mus txog pem ces pom Lig txiv tab tom muab ib co xyoob coj los phua phua ncau. Ces nws thiaj li nug Lig txiv hais tias, Yawg laus, ntev ntev lawm tsis tau tuaj ntsib nej, thiab xyov yog ua cas nag hmo kuv lam rov qab ua npau suav pom Lig, es tsis paub tias nws puas noj qab nyob zoo ua cas kuv ho lam rov qab npau suav pom nws. Ces Lig txiv ntsia ntsia ces Lig txiv thiaj tias, Me tub, koj tsis paub los? Kuv tus me ntxhais Lig ces twb nyuam qhuav xiam, peb twb nyuam qhuav muab nws coj mus faus tag lawm. Ces thaum no ces ua rau Tooj ntshai, poob siab nthav, ua lub ntsej muag ntshaus zog ntag lauj. Nws xav txog tus uas nag hmo nws pom zaum puag tim lub pob ntoo, thiab nws xav txog zaj npau suav nag hmo uas nws pheej hnov Lig los hu hu nws nraum zoov. Ces nws txawm cia li tsis nug dab tsi ntau li lawm hais tias yog ua li cas Lig ho tuag, ces nws cia li khiav rov qab los tsev lawm. Ces nws los txog ntua tsev ces nws cia li pib diam taub hau, nws khaws qhov ntshai ntawd ua rau nws tus kheej cia li pib mob pib diam taub hau lawm ntag. Ces nws txawm cia li mus qhau cev pw ces cia li zoo nkaus li mob sawv tsis taus li lawm lauj. Ces muaj tej hmo ces zoo nkaus li nws pheej npau suav hnov Lig pheej los nyob nraum zoov hu nws, Tooj, tawm tuaj, kuv los tos koj lawm wb yuav mus. Kuv los tos koj li wb cov lus wb tau cog tseg lawm, tawm los wb yuav mus nawb. Ho muaj tej hmo mas nws yeej tsis tau tsaug zog li ntag lauj. Ob niam txiv tseem pw pw zoo nkaus li tseem tham tham lus, ua cas txawm sim hnov hnov hu nraum zoov lawm ntag lauj. Ces muaj tej hmo ces Tooj tus poj niam yeej hnov li thiab ntag. Tooj, tawm tuaj, kuv los tos koj lawm, wb yuav mus. Ces Tooj tus poj niam thiaj li teb hais tias, Hauv lub tsev no tsis muaj Tooj os, koj los yuam kev lawm, txhob los hu hu li koj txaj txaj muag li. Ces Tooj tus poj niam ces cem li no ces txawm ntsiag lawm. Nws tsuas ntsiag li ntawd xwb, ib ob hmos tom qab rov qab los dua li. Ub, ces ua rau Tooj mob lawm lauj, cia li mob pw nthi ntawm lub lav li sawv tsis taus li lawm lauj. Ces thaum no ces Tooj tus poj niam txhawj, Tooj los yeej ntshai kawg nkaus li lawm thiab ntag. Thaum cog lus mas yeej tau cog lus lawm ntag, tab sis thaum yuav tuag ces yeej ntshai tsam tuag thiab. Xyov yog ua cas ho zoo li ntawd. Thaum kev hlub npog qhov muag lawm ces yeej xav ua kom tau txhua yam, tab sis thaum ib tug tuag lawm, yus yog tus nyob, yus yeej tsis xav kom tej lus cog tseg ntawd yuav rov qab los raug rau yus li ntag, xav kom yog lwm tus lawm xwb. Ces ub, Tooj cia li mob li lawm lauj. Ces cia li mus nrhiav txiv neeb txiv yaig tuaj ua neeb ua yaig kho ua neeb quas npaum li cas los zoo li pheej tsis nquag li. Ces ub, nyuaj nyuaj siab ces txawm mus nrhiav dua ib tug txiv neeb tshiab. Ces tus txiv neeb ntawd tuaj txog ces thiaj li nug Tooj hais tias, Me tub, xav nug koj ib los seb thaum koj ua hluas nraug koj puas tau cog lus rau ib tug hluas nkauj twg, los yog koj puas muaj puav pheej cog tseg rau ib tug hluas nkauj twg? Ces Tooj thiaj li xav xav, Ab, tsis qhia los ntshe mob mob ntshe tsam yus yuav tuag li lauj. Ces kawg qhia xwb lauj. Ces Tooj thiaj li qhia hais tias twb yog thaum Tooj tham tau ib tug hluas nkauj, es nkawd pheej sib teem mus sib ntsib rau puag tim daim teb qub tim lub pob ntoo tid. Es nkawd txawm cia li mus cog lus rau ntawm lub pob ntoo ntawd hais tias, yog lub pob ntoo ntawd tseem nyob ruaj nyob khov tsis pob tsis puas li, ces thov kom tom ntej no nkawd txoj kev sib hlub yuav nyob ruaj nyob khov tsis pob tsis puas ib yam nkaus lub pob ntoo ntawd. Thiab yog thaum twg ib tug xub tuag lawm, kom nco qab ntsoov los tos tus uas tseem nyob. Ces tus txiv neeb thiaj li tias, Yog lawm lauj me tub lauj, ua cas nej cov ntawm nej tsis txawj ua hluas li, yuav lam tau lam mus cog lus ua dog ua dig li nej li. Tam sim no ces yog qhov koj lawm ntag na. Lig niam thiab Lig txiv lawv Yeej hais tias Lig nyuam qhuav xiam tau tsis ntev no ces yog lawm ntag na. Ces ub ntshai ces tus txiv neeb thiaj li xav zoj, ua li no, txhob nyuaj siab, yeej tseem muaj lwm txoj hau kev yuav pab tau koj thiab. Ces nws thiaj li txhij zog ob peb tug tub hluas khov kho. Tag kis sawv ntxov ntxov na, nej cov tub hluas no nqa taus nqa txuas mus dawj lub pob ntoo tim pov tseg kiag na, tsis pub seem ib qho li. Dawj hlo lub pob ntoo tej cag ntoo nyob qhov twg muab rub tawm kom tag nrho tsis pub li, muab av npog kom zoo zoo li qub kom txhob muaj lub pob ntoo ib qho nyob qhov twg li na. Ces tag kis sawv ntxov ntxov xwb ces muaj li peb plaub tug hluas khov kho thiaj li nqa taus nqa txuas mus muab lub pob ntoo tim dawj ib hnub nkaus, muab lub pob ntoo dawj hlo tej cag yeej nkoj hlo tawm los tag nrho, ces muab av npog zoo zoo rau ces yeej tsis paub hais tias muaj lub pob ntoo nyob ntawd li lawm ntag. Ces tus txiv neeb ntawd thiaj li ua neeb quas tsuag tsuag muab Tooj hloov kiag dua lub npe tshiab hu ua Zoov Lees. Ces txij thaum ntawd los ces tus hluas nkauj Lig ntawd thiaj li tsis hnov los hu, ces Tooj thiaj li ntsib kev noj qab nyob zoo, tsis muaj mob muaj nkeeg cia li zoo hlo txij hnub ntawd los mus li lawm. Es ua tsaug rau tus phooj ywg koj sau tuaj rau kuv, kom kuv pab muab piav rau peb mloog ua kev lom zem. Es vam thiab cia siab tias nej txhua tus yuav ntsib txoj kev lom zem, ntsib kev noj qab nyob zoo thiab. Thov kom nej txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo es peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaus. Txoj me kev sib hlub, tej me lus thaum ub cog tseg, cia yuav nyob ua ke sib hlub mus ib sim, peb txiaj ntsig thaum ub tsis dhau los, yuav muaj tso tag nrho hnub no mus. Zaum no tsis tau koj lawm, ces kuv lub neej yuav tsis kawg, yuav tsis muaj chaw xaus, yuav tsis tseeb ib yim, vim yog tsis tau koj ua kuv tug, ntshe yuav tu lub siab hu ib sim, ntshe yuav tu lub siab hu ib txhis, ntshe yuav tu lub siab mus ib sim.